Kelabang Sakti Junior. Tampar ya. Nom, tampar, Nom. Tampar, tampar. Oke. Udah, nak. Kelabang Sakti Junior. Udah, nak. Oke, ya, mager, oke. Mager. Ini mager orang, ya. Mager orang. Jalan. Ghândhângan panèkèt kuwi ta', hah? Ghândhângan panèkèt konè'. Ghândhângan panèkèt. Oke. Endâ' ikanna. Ah, ngghi. Coba san mèsa endâ' kanto. Kiri dâ' ka mamagher. Ini mari yang saya bilang. Col kanan. Ayo, col kanan. Enjâ', biasanya sering tren kak Yan. Panèkèt kanan. Pola endâ' kiri. Ghântheng jujur noro'aghi. Noro'aghi. Lo kana gelar ya. Gelar. Gelar. Tahu. Bâdâ. Dimma, oh. Ta' tahu kok. Kegula ta'. Selaling beleng nih, gelar kada. Bu, ma' bisa labu, ara, mending. Ada ya, ah. Apa cetaknya si nyonglet? Cetaknya si gepagi kan ada. Jareng danika. No, sama korek sih, no. Kok jareng nganggo anu sandal lho, Pak. Leng-peleng. Tak ada apa, tak ada ketorek, iki, iki. Leng-peleng lho, Mas. Oh, ada video lagi ya. Ada lah, ada. Sampai jemput. Ada, ada, Cedhak. Iya, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe fanspage Facebook dan ini perawatan lapangan Semanis persiapan Piala Presiden. Oke.